Whaatala whātu le. Ma Malo Samoa wa. Au whanga poto ni tūlau le fiafi o le sapati. Se sui sunga I whawhengainga. Whionga I sea. Whaletua matausi. Se whaletua ngaluenga. So se whatawhaitaulanga o tātou mafuta ni a fiafi. Le ngā te leore ma Malo tamama tina matua. O le tupulang tala vau ma whanau. Whatalau whatafoi le. Whiolau whionga konsula. Tamao le atunu. Au kila nei ma le whaletua. Le ngā te leo su foia whionga I whaululungo ma tanga luenga ese tono au kila nei. Tama whanau o le tātou atunu. Malo so I fuma lange ma. E whatalau whatafoi le te whono ma le. Peo lau le. O le whono whawhautua Samoa. Ia Malo whai o le whaiva. Ia te au le awa ma le whaaloalo e. Whai loa tole matou lau nei aso. Matou au vau. Te mamatua le. Whionga le te whono. Sunga ia ai soli iuli. O iola taita ina le tātou Sauniga nia whiawhi mo se upo le atua. Ia walo nu. Su fole sunga ia Reverend Filimoni inga mala. O le sui taita I fono nei maftanga vai au. Ia whape fole sunga ia tiu malu Derek Williams. O io le teu tupe. Le ngata I leo si o mato uso ia Reverend Larry tole fuol la vea o lo fai malangatu I Australia. O ian tāpina ina fōringe po kalame. I ono I tuatuangia whare ainga. Whatala whatu I pa I o Samoa I so se tala o nei lalulangi. Le fio fo le hao le malom le masiofo. Le ngā tei leo le fionga le parimia. Man kapeneta whai ngā Malo Samoa. Malo tau. Malo no sa. Ia e Samoa. Ia ala mai tātou si le viinga ma le whawhatai le atua. Ina ua ia whaia mea si mo tātou, sa tātou nofu te talo. Ka wase whai ngā pālota ia manuia, tau lau mai, saunga le mu, tangata uma. Leo tau lau, o tūru whai ngā malo. Leo tātou toi fōi mai toi whaafoi le viinga ma le whawhatai le atua. Ono no whaatasi mai tātou e mai se la tunu. Mātango fie, ma ua lei mea uma. Amu ia I lātou, o e matatau le ali, o e savavali I o nala. A wae te ai mea e ngalue ai o lima. E ia te oe le manuia, e ia te oe foi le lei. E a vea la wāwā e pei o le vine e fua tele mai do tonu o lau fale. O lau whanau foi, e peo tamai o olive e vanga vangaia lau ai. Whauta e whapea o na manuia le tangata e matau I le ali. E whamanuia mai le ali I ati oe mai siona. O nei loa atu lea le manuia Israelu I aso umo le uolanga. E te loa atu foi le whanau o lau whanau, e ia Israelu le manuia e whaavavau. A mata le tātou Sauniga le tātou pese a mata. Whawhtai pesta. Tātou tutu le whaatasi mo le tātou pese a mata le tātou Sauniga.
Whaitawina o fionga pa ia le atua. Whaitaunga mua mua. Te maua salamu o sifufa. Whaiupu mua mua e o whaiupu e tolu. Whaifo le tangata valea e lona lotu. E le aise atua. Wa le anga lava I lātou. Wa inosia lātou a mionga. E le aise tasi wa mio le lei. O lo sila mai ova mai le langi I le whanau a tangata. Ina ia sila fia pe iai se tasi wa poto. Se wa saili I le atua. Wa lātou alo ese umalava. Wa le anga whaatasi I lātou. E le ai se tasi wa mio le lei. E lea I lava se tasi. The fool says in his heart, there is no God. They are corrupt. Their deeds are vile. There is no one who does good. The Lord looks down from heaven on all mankind to see if there are any who understand, any who seek God. All have turned away, all have become corrupt, and there is no one who does good, and not even one. Whaitaunga lona lua, tusia le apostolo Paulo le Ekalesia Roma. Ta upo e walu whai upo e tosu ma lima, e o tosu ma leiva. O aise na te whaatea e se ina mai I tātou I le alofa o keriso. O le puapua ngā ea, po le atu vale, po le sauā, po le onge, po le lava, po le pangātia, po le pelu. Whapeo na tūsia, ona o oe wa whasi o tia ai I mātou I aso uma. Ua whātatauina I mātou e peo mā moe a whasia. A ua tātou manu māloa iai nei mea umalawa. O na uia ua alofa mai a te tātou. A wau mauti noa, e le mawhai e le oti, po le ola, po angelu, po ali, po e malolosi, po mea I nei ona po mea atali, po le maualunga, po le loloto, e po se tasi mea na whaia, e le mawhaia e ia mea o na whaatea e se ina mai I tātou, I le alofa o le atua, o lo ia ke riso Jesu lo tātou wali. Who shall separate us from the love of Christ? Shall trouble, or hardship, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, for your sake we face death all day long. We are considered as sheep to be slaughtered. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. O afionga soifua ia lo tātou wali. Tātou I foma whaamaulalo I lumo le atua I tātou tālsa. Tātou I foma talo I le atua. Le atua mamanae lo mātou tamā o I le langi.
E tua le tamā le alo le nganga pa ia. O ai e alua e iluma o la uafio. Na o le wa iai lima e mamā ma le loto e mamā. Na o ai fo i e atunga ma la uafio. O ai lava e pūlenga ma oe. Na o ai na o ao i la uafio i a poto. Na o le atua e ou mea uma e ofo fongia u ngā luenga e ou le mana le malosi u malava. Na o ngā ngaifo whaiva o lo waso pa ia. Tau whautu i tua whanua manu o le afi afi. Awhe mai lo watu nuu. Mātou te mana tua lo wanga le lei a Samoa. O le ute lea o la mātou poto potonga. O le ifonga ma le tapua inga lo watu nuu i luma o le pa ia siri ese o la uafio. O e liu liu walo mai. E ngalo whape whea ia i mātou lo walofa. Na e ta ina ai Samoa i le saunga le mū. Ta mātou whatonga ma mate ma puno nou o luma. Lea wa e tali whaali ali mai. Ma ua mae ale filifilinga lo watu nuu. I le file mū ma le toanga malie. Ma ua mātou wa aia ma mōli ma wina le mamalu o la uafio i lunga o Samoa. Whawhetai le ali ie. E le mawhai o na tangese a mātou vi inga. E ui lava ina mātou i loa e le atunga. A wae le tutusa mauvi inga o langi e le au angelu i le au atoa ma le pō. Whawhetai le atua i lo walofa tu noa. Lo walofa muti vale. E moni au a fionga. E ai se mea mawhai o na ave se ina i mātou mai le alofa o la ua fio. Ua tū mā ua lunga lo wanga le lei. Ma ua whaasino ala le mana o la ua fio i a Samoa. Ma ana whai ngā filifilinga. Ua tū le malo fou, ua tusi a ao iai le atunu. Whaafetai lo manatu mai. E la mātou tāngi sā i luma o la ua fio. Ma la mātou vinga i le ao atoa ma le pō. Lea ua e tali whaali ali le ali ie. Tumu pē ia mātou whaafetai. Le ke riso manu malo. Na umapu ea i kolokota na longo le langi. Ma e alanga ai tui na atu. Lo ua nganga i le atua. Ua maea. Ua taunu. Ua whai lea mo i mātou. E taulanga tongi ola na ela i loa ai. Ina ia toi abatu le tangata i le mafutanga ma la ua fio. Le atua ma manae. Mātou atu lava i o luma. Whātou ese Samoa. Ona ua mātou tuu mā vaenga. Mā vaenga le tupu i misionari o le tala le lei. Ngā lea, ua mou ese o mātou loto. Ua whaasanga le tangata i lona lava ala. Mātou te whātou ese ia whaamangalo tā i tai o loa tunuu. E maise o tangata anu uma o Samoa. Ona ua mātou le whaamaoni le whengainga ma la ua fio. Le toto pa ia o ke riso. Mātou te ngalo ai lau sila whanga me o tonu a wae sola ea i whea le tangata i luma o la ua fio. E alofa ma wha ngalo o loa tunu. Mātou tui na atu i la ua fio. E pei o le i o le nei mafutanga. Le whainga malo fou e tusi i ai ma e te tofi i la tau. Ia māta tau ta i tai o Samoa. A fua i le ao le malo. Le pāle mia le pāle mene a toa. Ia iai le nganga o la ua fio. Ia lātou lo na tau ave le whenga inga osi. Ia wha maoni a lātou whai unga whai whaavae le alofa o la ua fio. Ia wāse manuia o le atunu. So tanga mai ka le sia ke visiano ao. Ia mātou u lima whaatasi. Mai se o le tāwhatolu fe whaatau a ngai o le malo. Ia si sila i fo la ua fio. Ma e wha ma malu lo malo Samoa. E le ngata i Samoa e so se ta wha lava o le lalolangi. O ta aseu ai. Tama whanau o Samoa i so se matata. Whai ngā malo ese. Ia iai lo uanga le lei. Ma wha manuia lo atunu. Le nei afi ma mātou vi inga ma le alanga ina o lo fina ngalo. Tu lai se tasi o ta mā au auna. Le a mātou whalongo longo. Papa ia la mātou whalongo. Ia ngoto ifo i o mātou loto. Ia whai ma oso a o alu pēla mātou whai ngā malanga ta oso i nā aile lumanai.
ia sanga whaongaina o mātou tangata i so se whi au lava e te whinangalo ai wa ia whaatele ina pēa o au lava vi inga. Talia mai la mātou te talo e ala ia Yesu. Amen. So, o whinga ruinga ele. I de officio le kalisi Methodist Samoa. Na tuli e ia ue. El te tai Mateo Mronko lue. Il malai va le piki mai le prestene o Tonga. John avea. Ia na famele o to ina e te au. Ai soli, ia vave o leva whakali mai al presidente. Ma o ala ia ma le whawhine. Le whawhine le al to lua al mātou te tai. Ko i ngā whawhine hui lea fie i loa. Mi te voi o iei nisi whawhine whapena i nei. Kia ngā makala koea o hawea lai tūtū mai marai wale. Matala al vai toa o so ilaro whinge, hello, hawea, we suddenly you come. Ali diu matwiksia, ai kuku oi soli se whai e whawfuse ia kako. Niu whatu hole iai, yes, we suddenly you come. Sa unol to ina malolo. Whafose ia uma mea o Sauniga le. Ia whapenga hui pesi. O te loa hui e whapenga hui launga. Ia na o mea satan lia le rao te whawhonga. Ni le uman whawhtai le tua. Ni le uma. Ia tua pule au au. Ia tua moi. Ia tua le tu lafo ina i tatou. Sau. Nā te sila fia foi o tatou langona. O le atua le whai ni le tatou whawhtai. O le atua e ponga i e Sauniga nei. Pau hoi lea o le ave i le tatou whatu seng. O le nei Sauniga o le Sauniga vivi. Tatou vivi i le atua. Lona alofa. Tatou whawhitai i le atua i lona alofa. Tatou whato ese i le atua i o tatou se. Anu se. Whawhitai lau sunga i le telefono. A pe voi lo fisa mamalu. O se awa no mo. Mātou asi mai. Ia o tuina mai ni awa no pe ansa o vai atu. It's so sudden. Yo la ngona fa whailaunga. Satan li me le o tō mai e antia. O le matua o tātou launga. E mau mai le tusi sa whaitauina le whengang fō. Roma manta upo e valu o le upo e tolu sifuru iwa e upo e whapea. E le mawhaia e ia mea. O na whaatea e seina mai i tātou i le alofa o le atua. O lo ia Yesu Keriso, o lo tātou li. E le mawhaia e ia mea. Na whaatea e seina mai i tātou. Mai le alofa o Yesu Keriso, mai le alofa o le atua.
O loo ia Yesu Keristo lo tātou. Pupunga atu wale sa wa onge la le la malva pangatia al pelu. Me ia sa fa ngai male au fatu tua i le amatanga o le tala inga o le fatu tua ngai Yesu. Talo fai. Am ia tātou mau o malfile mu le fe au o tala lei. Au ia te ngata le ngata na lātou ta lia e sa fola mga ngana ai. Ai sau aina. Mele mata a Paulo. Malana ti mai le kalesia Roma. Stand fast. To mau. Ole tātou ki tau a whai o pelu, tātou ki whawhasanga i ma pelu whaatasi ma le alofa o le tua. A whai onge ma le lamalama, tātou ki whawhasanga i ma ia bua ngā ma le alofa o le tua, lima whai o na ave se ina ma outou. Lima whai. A tātou te nolo i mele o le alofa. O tātou lo te tumutumu o langi. O tumutumu o langi, le atua. Tātou lo te le atua. O le alofa. E le o le atua e alofa. A o le atua o le alofa. He is love. Sia wale me fai e ona ave sia. La le ponga i o mau fo Paulo i me. Sia. Le anga o te sia pauale o le mea ola na whaai longa e le atua i le amatanga. Pauale o le mea ola nga stamp. Nga seal. Na registered ele tua lam ta fai lona mata sau fa fo ma na vai ponga isu ona be ia o me tanga tau o le atali i ma le fine o le tua le mfina bes nga o mo fai longa Ole malele ole langi e tēnā whea oe. A tamu whea oe. Olu ai upu ia e whae longa ai le tu lafo ina. Ma le tia ia. E le atua o lan tangata se. Tamu whea oe. Tole koe e le alofa, whea i! Sile fia e le atua me uma. Sile fia e le atua, e atilan sile whanga. E leo whesili le atua po whea o iei a tamu. Aina whesili le atua o whea a tamu i. Whea manuia. Whea pa ia, whea pule, whea mānawa ola. Nkalau maila ia a kam. O leo kia lafi, le ai se lafi i mele. Te lei tā pena ia se lafi, te lei tā pena se te le fua i. Tole koe ele alofa. Tuli lea. Kale koe li diu a kamu toi vai a ngai tua toi fiaru mesa e.
Vai ku esele oka. E tu o se rafi. E fe liuli o ia il pelo. Ja, o mufu e na tu e tali. Ka pe no te le la mea na fai, e fa pe foi na te le. Ma fai ni ta. Lo tu e foi mai. Sa ilises. Sa ilises. Tu sa wale tu. Ya lo fai. Na to e fio mai ale tu. Na liu tino te ngata le tu. Sawa mai lunga ke a ngelu ke kupu ke ali ke ngaka ai tu. Ai ku mo saka umal sa tau oso atu tunga mau. Umal tunga mau sau manu malo e le mafai ona ave se isi. Po ia me. Le lofo le tua ya te utou. O loo ia Jesu Kiristo. Ben fai. Sa fai tau ka kalo il paloka. Samoa? Ja, it's true. Le alau ka kalo. Ngai ka kalo hoi lau sui whaku. Mo ka kalo hoi au lau sui whaku. Nā e te talo hoi oi lau vaenga wha upwhai. Whapenga hoi lau ka. Nā e te talo hoi po hai palmia. Whapenga hoi lau palmia. Ole kami lea baro. O te whatu sei nele. I kala hoi lea skamo pekelo, kalo whai a pekelo. Ke I kapili elu ka kuku. Ka isi a inga ele I kalo leisi ka ngaka ele I pungo. Ke I kapili elu. A whaire ka kalo leisi ele I makua. Matua te ngata ele I mosong ko lua. E lan te talo I le atua e. Whamole mole. Ue si la fia o tele I lave ai a o e kalungu uola. Ai pau ale o le mea ula o whalave a koe a oe. Siu ka mahu. Siu ko lua. Whapea la kaka lea. Ai o le kakalu lea kua le whalave le tu. Leanga ua umo ni whutara isu so se mea tō te mana oai. Hole mai. Hole mai. Hole mai a te. Ngā pu e kama o le ngu le si kenge whasosola ma re rire. Ngā ole ko ngā vau ke iar kenge le uu e li o limo kenge whapear kenge. Ai a makare la whakamuka. Ai wapea kule ngufu mai lana. Ngufu mai lana se whasikakalo. Ia ka ilo e ia whi maka pe whaikakalo I eme. E koke Silvia, e umange kakalo, o le se kengi. Ese kakalo. O Sauniga nei, o Sauniga whawhitai, Samoa, I New Zealand, woman weir balota. O tari mua ale tō, awa nei misa tala. Awa le misa kala. Quarrelism
has to be reconciled. Rona le finga. Pe ese kakalo ai awang emisa kakalo. La se me utato vai nei Samoa, no mo balot. Fa fetai I le tua. O tali mai. Tali mai. Lua. Samoa taso tulanga I se au le ubumoni. Taso tulanga I se au le ubumoni. Make a center stage in the field of the truth. Ye mausoleo vai. Ye mata mai le langi. Tu malele Samoa. Tu malo Samoa. Leise misa. Lenka wa inga maa lengi fuki ngau. Olona tolu o tali e Yesu. I lau te talo Samoa. He loves you. E alofa le atua e awe. He's with you always. E le mawhai, e ia mea, o na awa se ina le alofo le atua ia oe o loo ia Yesu Kiristo. Le mawhai. Malo le talo, malo te wivi, haftai tapo inga le turu. Pwede foi masui o le nei Sauniga e matu ese upu nei u tātou te tai, tātou sui o e sa tau sinioro, palota. Fia me, malo tau sala. Haftai fata mai ta. E sulu wāal tō whaa inga ia oe. O e lava o le sawa apito e te alala e mtua tala. O e le tui atua wha nofo. O savili o mau so finangalo o wā le tapo inga Samoa. Malo malele. Tulepa? Se uso. O lo uso. Ao se te maho le atunu. Tali malu se fitalai mai o le atua I filinga o le nei paenga. A le manu aulu o le upu e sau noa so ai oe. E te sau noa so ai tu le epa. O le tali a le atua e le tatu le talo. Le au tatu o ai falseo. Ta wia tatu wa tasi so manatu o loo manatu. E le na se I le tali e le atua e se te tala. He has a no. E na se I o faile me te loto iai. Ai e foi lana le ai e ta ofi e me na te loto iai. Ana yes le langi le te talo le na fai ketse mane. E le isi kako sakau. Amen? Amen. He always has a no. Tula epa. O le mea mua o le tapa mai o le atua le tātou mālaia man whi me ai. Nā whio mailo nā nganga e whengau i o ia I whangatai. The very first creation light. Ia malmalama. E li whaia le atua sponsa. E li whaia le atua sponsa. E le I tūtia ia e le atua le moto le la.
E ngoto le la, e oso masino tu. He always be with you. He loves you. That'll fight. La uli el mani toa o watari. O watari. Nai e oe la uli lo manatule. O le mata tala i i kama i o tuna mawhata. E se a ia vai. E se a ia maso, e se a ia sasau, e se a ia mata. Su e malo. Liana la lafu ai upu pe o nei nei le tunu. Ma lie toa. Ma rota. Alo eu faiva manaia. E po liuri lo tino e mal malama o mata. E ile si ringalu ya Yesu fie poko. Ona iloa umo mea umo wale se si mea toi aloa Yesu e fesiri po le se toi mea. E se mea o toi. O te whaia ina i o mau wai le ora e wha wau. I soi leo le li in whapea. Yes. Son. Alu e whatau o mea i e matiwa. Alu e whatau o mea. Ato umo mena ia oe. A mua le tupe. Na sau le ia fōa i mo e matiwa. A uma na whai umo mea na e toe fōi mai le ia ia tia. Furi tua. Furi tua. Le whai. O le mea lea te tui matai au le tala na. Pe ana wha pea e whai le tamatiti na le toe fōi. Po tatou mata i le ango. Ma le tamau ainga. O le whasoa le tō. Ta uli o le mane tō alo i o whaiva manai. Whakau umau pampensingi mau wharkari malo mau ka vale. Le hol whakau ngi ke wa aisiang e kamanga o pangapa ma vinge. O le nganga whinga malo. Tautua nā ma oele tunu. Tautua nā le au matiwa. Ka peneta, ia aru ko whaiva manai. Le mawhai e ie mea. O na ave sea, le alofa o le atua. Ia i tātou o loo i le li o Yesu Keiso. Lau fionga i le whongastalai ma le palmene, se e weko i kaua misa, se o lea paya inga o mawai i talo whai lea tunu pinka miki, kaua i nguku, e leo toi sia maua mea nā. Nālanga le whaamumu lua oe lea rofa o lea tua. Ina e whai lea ni o tonu ma le whamau. Ia, manuia whainga malo. Manuia Samoa. Manuia lau whainga luenga. Manuia lau sunga le te i whono whape fwoi le lau. Nesi o le Sauniga Lotu nei. Whamanuia le atua o tau. O tau o lo malo luwina e nei e tunu. Amen. Tama. Ia e mori aku matu whafkai ke le lava. E upora ni a fiafi. Ua he te ringa whaalongo le. Fora ino le upo le atua. Ia lau a fionga le. Tai fono e kale sia so whaatasi. Samoa. NCC.
the National Church of Council of Churches. Paul matu talo ya fasanga fa folo le atua lo soifua. Wale lau ngaina lup. E me se folte taino fa nau maainga le kalesia. Tu sa me filingalo le atua. E me fonitu lai. E veia masui le mato lau. Yanga we sao le lavole launga tama. Mo suddenly uma mea. Awa tu fa atasi le atua ya suddenly umaya. Ma walunga lana vi inga. Fa malu atu lau fionga pesta male. Tama malo man malo lo sunga tanier. Fa fo se ia o olua e sao le le. E o foi le fionga ya le atau savea. Ya onol mutu. O ko kele al malo tatotu bo malanga o mai Samoa. Ya saka penga le la vale. Sauniga Lotu. Au mela i so ka inga e. Ia piole. Le la pena o le mato ka penganga. Ia e moli tu fa malo ma fa ftai. E vi ia la vale tu me uma. E fa ftai ia foi le tatu tama fionga consula. Fionga femate lo lango sua ma lo fau tua mai foi mo tatu ngaluenga. Ia wale anga iluma me se lava mole. Manuia la utero si o tatu tunu. Sunga i whawhenga inga wharetua whawhitai. Matango fil tatu whenga lotu nea whiawhiua. Aia lava le to tero le tau maru. Lenga te leo pa io si o tatu atunu. E ui lava ina pu le taimi sa whaalau i loa whaasirisila. Ia lea mai tawino lea e matango fil lava le. Lenga i mai ma le fio mai su mai ma liu mai ole. Pa io le tatu atunu. Ia vi inga lava le atua. O lea ia. O whangia le atua. Staimi tama vai ia. Whapenau na vai lua tusia le atua so tatu manuia. Whamanuia i whanau. Io latu wa onga ma. Ma latu ngaluenga. Me se foi nei te mama tina o sina le tunu. Le au no fotatalo ma le au no fotatapua. O wafi au ngaluenga. Pa ia le tatu tamarin. Whailaunga. Whalitua matausi. Tai o matanga ngaluenga ta itasi. No whapena ia i mai se foi latu le whalitua i. No tau whaifu awale the local board ile finga foi male finga palo tolo alu terminei e ia manuia o mamana sis awale tau finga foi mo se manuia o se tatu atunu ia liu fole mai o sina fa manuia le tu sunga i fa finga nei se ia tu mala ma pe fole sunga ia tu malu ia fa pe fole uso ia Reverend Larry o fa malangatu is Australia ia ono nisi fo tu tungi fa le ainga ia nei lai tula ia wala o man faloalo tato tutu lai fatasi mo tato pese muli ia fa pele na fio mai la fio consula o na saunoanga ia fio mai la fio ia taua
nei Sauniga. La ngona lava le nganga le file mu, le nganga fia. Ai mai se le mātou whawhitai le atua, o na wau au auna, ta māma tina mātua, whanau, le tupulanga, te sunga I whawhiangai ngam whaletua, lau mai se leo le mātou taitai, kone sura le atua ma le whaletua, mātou awai, whaamanuia lau awhia I mātou, whaamanuia I ainga taitasi, whaamanuia e kāle sia taitasi, I o tu lau puipuinga ma lau, so soani ai lātou mea uma mātou mawhiti ai, a mesio mai mati ngā le tino pui mātou le atua. Tau whatasi ma te manei, lau au auna ia ai soli, I e whapenana o ngā fō le ea male, tonga whitinga fō mai ma vai la au, ni ia so soani pe ia maua peron soi fō lau le lei, whaawau wai tiute, a mesio lau auna, tala ina lau whingalo le atua, whaamanuia ni e tunu, I o mātou taitai whale atunu, Samoa ia, le atua I alofangia o mātou taitai Samoa, le o ngal palemia ma le kapeneta, le palemene, fonga whetalai ma I lātou uma, I e whaia ma le tonu, whaia ma le alofa, whātau nuina ele lātou wala aulia, so soani whaamanuia tangata uma o Samoa, mai maunga mawalunga se I paia se I titi. Ai maisio nei ta māma tina mātua, au na le atua, so se e kāle sia, I o atu lau whaamanuianga. Atasi mai mātou mua au muli alu whaatasi mai mātou dunga lala tele, pia mātou toi fo I atu. Whaatau nu uinei a ingam no fuanga, ai sanga vi ia I pēla wa fio. Lea le tale latu ya kiriso Yesu lo mātou rima mātou whaola, o lena o ao ia te I mātou le te talo. Lo mātou tamai o de langi, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo lalangi e peo na whaia langi, Ye foi mai a te mātou le aso nei a mātou me ai tau ma le aso. Ye whamangaro mai a te mātou. Pea I mātou fo I mātou whamangaro nātu. Te mātou. Awa fo ye taita ine mātou whao so songa. Ai ala vea I mātou mai leanga. Wai o le malo ma le mana. A toa ma le vi inga e whaavaulanga. I e whaatasi le lima o tau. I lunga ia te tātu malawa le whamanuianga le atua le ona le mana uma. I le suafo le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia. O le a ta oto pe ia whaamaene o le ritai. Ma whatai maunga ao,
pa ia sau tua fafa o le nei Sauniga pa ia. O te tulai ai ma le anganga whaaloalo, te whaatulo ai a wāre sua lau sunga le taitai o le Sauniga. Lo fionga Pātele Michael Enderman, sufoi lau sunga ai soli yuri, le fionga le taitai fono e kare sia so whaatasi Samoa, National Council of Churches of Samoa. Mai se re o i o le au whainga runga malu le tua. Le fionga le te fono ma le mawhitanga so whaatasi e whawhenga inga i au kilani nei. Turo na fo i le pa ia whare karesia. Wale sua le au whainga runga stofi le tua le au fionga le sea. Tai o e karesia mwhawhenga inga taulangi o. E kare sia fia i au kilani nei. Whaatulou pa i o Samoa o au fia. I o wāra o whionga le te fono, le fono fofautua. I a e mase fo i pa i a whaare maro. I local boards. I a mawhitanga o lo te mua ai. I le pa i a male malu o Samoa i au kilani nei. O pa ia lava e, pa ia whare malo, pa ia wha me kāresia, pa ia whare atunu. Ia o pa ia wa ainga matama ma ainga. Maru fo ia tu mua ma pole i tu au mana tau wa inga tari ma le waa o fonti. I pa ia fo ia ma rosae, wa sua ma le vai whanua fo ma i tu langi. Sa ole masale au mua ma le lau niu tae lua. Ni to o le whare ula, ia mai se le whaatui o le motu, tama le manua te tulou na lava. O te tautala ma le anganga whaaloalo, e pei o nei ai le whaamoe moe o le so. O lea ua tu le malo le taita inga le sunga ia la auli o le mali e toa. Malana whainga malo. Ina ua tō le pule a Samoa. E a vea le vahenga whai o le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Tau a veina le taita inga o le malo le nei lima taisanga. O le whaamoe sa te talo o matapua ia. Mai se le whaanononga manu o le au whaingalonga pa ia le atua. Mo se Samoa tofi le mua o alo atu. I lana whainga parota. Lea ua tali mai le tua. Ua ia te tofi mai le whainga maro. Le sunga i le lauli e le mali e toa e vea mapare mia. Malana ka peneta mo le taita inga o sao Samoa. E vea ia o masui o le maro. E moli e toa i le anganga whaafitaitere Samoa i la o tau tapo inga. Ana le se noa la o tau tatalo, e tau mate lava i le ete le nei wha moe pe tua mani a. A o whea ngai a isi o tātua tunu ma le whai ngā whiriwhiringa. Whaafitai whaapitoa i le mawhitanga so whaatasi e whai pe au Samoa i au kirani nei. I nau atura i mai le ngase a malo. Sa whai le lotu tu whaatasi e Samoa i au kirani. E taita ia e le mawhitanga so whaatasi a whai whi au. E tu atu i le tua Samoa mana na whai ngā malo. Sa whapea fōi ina ua sauni Samoa mo lana whai ngā pārota. Lea ua whaaria le mana o le tua o tau manuia le whai ngā whiwhiringa Samoa. Lea ua whaatuina le whai ngā malo fōu. E pei o tātou aofi ai le so. E whaafoi le vi inga ma le whaamanui le tua. Ona olona alofa mo Samoa. Whaafitai tele i lau whionga le te fono. Ma le mamalu o le au whainga ringa pa ia le tua. O la au taupito la au whale nganga. Mo Samoa malona malo.
Pe ona malele le fionga le ripare mia I le aso le whatautonga o le malo mo tangata umo Samoa. It is the government of the people, by the people, and for the people of Samoa. Samoa mo Samoa. Samoa o I Samoa, ma so se Samoa I tu e fia o le kelope, o le tātou malo le nā. Wa uma aso la sa pulea, tuto tasi lava le malo, e le malo filfilia. A le whainga malo o tūla I nei e te ia Samoa, e peo na saunoa I ai le whionga I le parebia. O le malo e pulea so fatasi, e le malo, le ekalesia, ma Samoa I Samoa matunu o mau. O le manu lauti le ma le vision na le whainga malo, e matua whata ua le ngā lulue so tau au o le whainga malo, ma ekalesia, whapea le atunu mo se manuia o Samoa ma o le tangata. Wa ave le whataua ma le amana I o le tautua ai tau malele a Samoa I New Zealand nei matunu e mau. Whaftai ma le nganga whamaro I pa ia ma le malo Samoa I New Zealand nei. O le ngalo lava afia I siona vao. Susu e lava le whamalama. Ma mana tua pe Samoa lo tātou tofi mai le tua. Whaftai ona le langolango a mai se lau tu sao I le tamao a ingo Samoa. E tauala I loo tau au mawhola I tupe, wha mori mo a inga I Samoa. O se leni ma tupe o loo tau alo lo whatuai I a inga. Wa vea lea, ma wha tupu ai pēr le marosi o tamao a inga o Samoa. Sa malanga atu I Samoa le to tele mo le whainga pārota. E meise le aso le wha tau tō ino le Malo Fou. O mamaru mawalunga lea wha mo se o tātou o tunu pele o Samoa. Tātou mori mawina whaatasi e whatau tō ino le Malo Fou I Sauniga malu ma le mata ngō fie le tala whasolo pito o le pale mene o Samoa. Whaftai lo tau lo tunu ma le sairi malo a wa Samoa. Tātou talo pēra ma tāpua ia whaiva o le Malo Fou. Ina iai pēle manuia o le tua I o la tau tiute ma whaiva. Ia whātonton wholau pēle nganga o le tua. Le whionga I le li pāre mia malana pūlenga a wāse manuia o Samoa maun tangata. Pei lava o ne tau tino o le whionga li pāre mia o le aia taitai Samoa I le wha maoni ma le alofa ma le loto maualala. Ia manuia tele le tātou whainga malo. Manuia lau sunga le taitai, manuia foi lau sunga I soli, ia ai maise Samoa o poto, soifu o mai manuia. Samoa o leo wa mai o na whaamanusina, wa whailo e le whangatia, le Malo Fou Samoa e na whionga e le konsula o au tātou Malo Samoa I New Zealand nei. Ma o le malelenga fo I lea la na whionga I nā malu o le Malo, lana masiofo whapea foi, lana whionga I le alii pāle mia o Samoa. Ai moise, o sui o le whono o sui tofia, le mamalu I le kapeneta, ma sui o whono uma o le malo tuto tasi o Samoa. Pele dei asu, ma moli atu le nganga whaftai, na o whionga pātele mo le teita ia o le tātou Sauniga. O le alofa o le atua o lele, o pea o se whae, ko lele ma le lau whae. Le anga le lei o le atua, o ia utu ai le tangi o Samoa. Nua natu lea whapea, tau ia, au se I tu fue, ai tau sia vai no loa, a wā o I, na ite ai malama o pai tala o le atunu. O pa ia ma mamalu,
le tafutolu o le Malo Fou Samoa. Pa ia mamamalu wha le malo, pa ia fo'i mamamalu wha le atunu. Ia ai matua le tuu, ia te utou. Le pai sino le au whainga luenga tutofi le atua. Leo ua tō ai manui le so. Lau fionga le teitei whono. O le mawtanga e kalesia so whatasi Samoa. Reverend Aisoli Yuli whaafitai mo le whiau tā ua le nei aso. O aulu mo tā whulau i o Malo Lotu. O tau lau whainga luenga sa whai o lātou pito la au. Whai tawino le fionga pa ia le tua. E tālu sanga mo lia le so, mo moli atu le nganga whaafitai. Lau fionga le konsula. Malo malele. Mātou te tatalo mo rau soifua. Ia marisi mea. Whaafitai ua leo ua mautinoa. Le toe whaopopo reisi 5 tausanga o le tātou konsula. Mo se patpatele rau. Mo le tamao le atunu i lo tātou atunu nei. Ia se taimi, ia ta ape le filiali i matu ama le fua msina. Ia anga le lei le atua i lunga o le ala. Aua ne ia whea se tua o le ala. O tātou te tai ia mai se fo i leo whainga luenga. Ia ma le tulanga o malanga e toe fo wai e toe taliu i Samoa, fo lau i langi maa. Tupu mai o le atunu, fa le tua mataus, ia mai se. O li i matamaitai o fo watu mo le tātou whainga palota, o pulenga whai tu malo, local councils and local boards, ia anga le leile atua. Ma ia ave le wha mua fo i a tātou, Samoa ma le Pasifika, i alu matama whanau ia. Ia, whamangalo se, lau tau silasila i le whono fau o tau mawhai. Ia, whafoe ma, whatoa fo i a tūlanga o le mawhtanga Samoa i au kilani nei. O lo o iai le taimi o le atalo ai le whono, o i u fo i a le neipaia inga, ina ia no fauta iai, o le a sui fo i le au waa o le whono fau ma malu o Samoa ina ia mawhai o na lalango pea, i le ngā luenga, o lo whatino ma le o nanga le fionga le konsula mulona au waa i au kile nei. Ia manuia Samoa, a mai se patpatele, ma se whaamurianga, mo le Malo Lotu, ia manuia le tātou tiktai, le fionga le ni parimia mulona au waa. Hip! Le au whainga luenga, le papasina o le atua, hip! Le fionga le konsula, hip! Ia ma Samoa ua poto i le so, au mai se whaamurianga, ma se whaafitai tele, i le tamato ina malo malo le sunga ma mea tani elu ia tusai ma le te io vi inga o le atua i le so le tātou tala au a mai se patpati ma se whamurianga na hip i nā o tuia o tau ma le manuia o malapu